Канаш полицейскийӗсем суя укҫа сарма хӑтланнӑ ҫынна тытса чарнӑ. Унта пӗр кунтах тӳрех темиҫе лавккара суя укҫа тупса палӑртнӑ. Эппин, вӗсене ятарласа такам сарать. Ҫак информацие лавкка сутуҫисем тата полицейскисем патне ҫитернӗ. Часах кӳршӗ регионта пурӑнакан 44 ҫулти хӗрарӑма пилӗкпинлӗх суя укҫапа тавар илме хӑтланнӑ чухне тытса чарнӑ. Унӑн япалисене тата автомобильне ухтарсан тата пилӗкпинлӗх 28 укҫа тупнӑ. Пурин ҫинче те суя укҫа паллисем пур. Хӗрарӑм тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫавӑн пекех вӑл ҫакӑн йышши преступлени унччен те туман-ши тесе тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак хӗрарӑмран шар курнисене 02 телефонпа шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ.